Ia viia le Atua i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, alafai mai ai fanau manuia. Fai foi ona toe fanu mai lo tatou ola ma lo outou soifua e lo tatou Atua. O lea o lo o taumulimuli pea lona alofa ia i tatou i aso uma. Talofa, talofa lava Samoa. Manatu e leai lava se tufuga faufale na te toe maemae na te toe uluulu matalauina le Maota o Samoa ua uma ona atufuli na tatou tuaa ua lagomau mai tiasa. O mamalu a ma ou paia, ma ou mamalu ma ou paia, ae anu vaeatu ia le paia faatalalelei a le mamalu faale-atunuu, ia e leai lava e le toe o i se faamatalaga, e le vaea foi le falaoto e pei o le upu e fai a le Malietoa ma le Su'a, ia e faapena lava e le vaea le falaoto i ou paia, outou mamalu masani ai i le tulaga o le lalolagi lenei. Ae tatou ia i paia o le Atua ma te faafeiloai ma faatalofa atu ai i le suafa silisili ese o Iesu Keriso i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua ma outou faletua, aemaise foi ia oe o lagolagoina lenei polokalama. Faafeiloai ma faatalofa atu i pei nei auaunaga a le Malo taeao faaleagaga pei foi ona i ai lenei aso gafua le amataga o lenei vaiaso. Faafeiloai faatalofa atu i le pulega a le TV, a le Kingdom TV Channel, ia Kolopo Kingdom TV Channel, ia le Faatonu mai ia faapea foi faigaluega i Ani o Tahu. Faafeiloai faatalofa atu, malo ia le Atua, galuega fai o lo o faapea foi ona faaleleia pea, ia aua le agai o le finagalo o le Atua. Ia manumanu ia faafeiloai atu i so o se vaega o oo atu i ai le malosiaga o lenei foi auaunaga. Ia viia le Atua, malo le tatalo, malo le tapuai. Ia so o se tafa o oo atu i ai le malosi le upu a le Atua. Ia ave ia le upu a le Atua e fai ma mea sulumalie ia te oe i lea aso ma lea aso, ina ia tapena ma saonia ai pea i tatou, aua ua lata le toe afio faaoo mai o Keriso Iesu. A o le valaau foi a le Atua i le soifua ma le ola, tatou te le iloa taeao, tatou te le iloa nanei, a o le aso lenei e faia o tatou filifiliga, ina ia tonu a tatou filifiliga, ia sao foi le tatou te agai ai. Lei le Atua faamanuia atu. Faamanuia foi ia o lo matou nutimea faatasi, matou galulue faatasi, le mafai ona faagaloina susuga ia Vaa Saipele ma le faletua ia Ana, ma le auaunaga i lena foi itu o lo o auauna ma matou galulue faatasi ai i totonu o ia. Ia, malo, viia le Atua, faafetai mo le tapuaiga. Ia le Atua, malo i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Malo le auaunaga i lenei tausaga. Faapea foi le faafeiloai atu i Brisbane i susuga ia Fuimaono Lale ma le faletua Alitasi. Ia, viia le Atua, afai foi o maua mai lenei taeao, matou te faafeiloai faatalofa atu. Le faagaloina foi Ekalesia o lo o punonou ma galulue ai totonu o Petone, le Samoan Assembly of God, le susuga i le faafeagaiga ia Oka Maiava ma le faletua ia Nufou, ia ma le paia o le Ekalesia i ona uma eseese, tofa toeaina o ao, faletua ma tausi, ia ma le malosi o le Ekalesia. Faafeiloai atu le polokalama i lenei taeao, ia le Alii, malo le soifua, malo foi le tapuai. Ke lava ona tapuaia faiva i lenei tausaga, ia o le a faasili mea foi le seuga, vaavaai atu foi i le agai mai o le faaiuga. E mafai ona faagaloina nei o matou matua, malolo penisione, malolo a Fonotia Afele, ia, aemaise foi le tinā matua ia Ferina Fonotia Afele, ia, malo mo le lua tatalo, viia le Atua, lagona lava le mafanafana, ia o le pai mai o le agaga o le Atua i so o se taimi, ia ona o le mana o talosaga molia, ia o lo o faapea ona taputapuai ai pea faiva, molimoli oo i le upu o le Atua i le aso ma le aso. Talofa atu foi faafeiloai atu i si o Ekalesia pele i lou loto i totonu o Sotipele, ia, o lo o faapea foi ona tulou ma galue ai, ia viia le Atua, faafeiloai atu i le susuga ia Tanielu, ia ma le faletua ia Ivy Vena, ia viia le Atua, paia foi o le Ekalesia i ona vaega eseese i toeaiina, aoao, ia aemaise foi o le faletua ma tausi, ia aemaise foi nai o matou matua malolo manumalo ia Vena Matua, ia viia le Atua, faafetai. A maua mai lava lenei auaunaga, ia e le faagaloina lava la outou tapuaiga, viia le Alii i lenei taeao fou. Faamanuia i so o se o so o se tasi o paaga masani a lenei auaunaga, ia o fea lava o e maua mai i so o se tafa o le lalolagi, o le mea me silasila mai ai ia i maua nei, ia faafeiloai ma faatalofa atu i maua nei ma le susuga i le faiaoga nei ia Lagi Faitoa, ia talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai atu lau susuga Laulale lenei taeao fou. Malo le soifua, malo le lagi malo le lagi mama, viia le Alii. Soifua manuia. O tatou e feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. A lau taitaiina e le tatou polokalame nei, tatou la. Faataga ai matou mata i mauga. Hallelujah. E mai lo matou fesoasoani. Lo matou fesoasoani mai ia te oe lava Ieova. Faafetai tele lava i lou agalelei. Lou ao taumulimuli o loo matou faapea ona faamalumalu lo matou ola i aso uma, aso uma, le mavae lou alofa. Matou ala mai foi nei, mai ia lenei aso fou, amata lenei vaiaso le savaliga, agalelei mai faamanuia mai le Atua. Le foi lenei aso aemaise lenei vaiaso e o se vaiaso matou te vaai ai i faamanuiaga ni vavega e tutupu lo matou ola. Toeaina le siosiomia le fafo ma le fale i lavasiga ia te feagai ma le fanau, nai fanau i aoga, puipui ma leoleo le latou agai i latou aoga, a o i ai totonu o aoaoga, malutia lo latou ola. Faamanuia mai le Atua i lou atunuu, le faafofoga mai ma mai, ai lua agalelei faamanuia lenei auaunaga, amataina foi lau upu, ma te tatalo, Agaga Paia, lava ina mafaleo lau afio, Atua, e momoli e lou agaga lau upu, ia ai ma finagalo o tagata uma. Ia penapena ma saonia pea i matou, o le o toe faigofie aso ua matou i ai. Faamanuia mai le Atua lenei taeao, ua mafaia lenei galuega, o ia e viiga ia te oe, maua e lau fanau au faamanuiaga. Talo e ala i lou suafa Iesu. Amene. Malo le soifua Laulale. Malo le soifua, malo le lagi mama. Le Atua. Ma se ma foi ta te le toe feiloai. Ia ona o tulaga o le soifuaga nei. Ia foi taimi ua faigofie ua le ua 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 aafia foi ma i le ma'i o le tino. Ia o ia mea uma. Tatou uso i totonu o puapuaga aua tatou le oo i puapuaga. E tatou te le iloa foi le tele tua lea ta te auauna. O le talaga le tama o Iakopo. Fai mai tatau ona tatou ui i se faaosoosoga, aua a uma ona tofotofoina, maua le pale, maua lea i tatou o le pale o le ola. Ioe. A foi se olaga tatou te galuega o tatou galue ai ma tautua mo ia ma lona Malo, ia ia tofotofoga, ia foi faaosoosoga. Faafetai i le Atua pe a oo mai ia faaosoosoga ma tofotofoina. Ia, leaga o le mafuaaga lea na faaosooso ai le tatou Alii, le tatou Faaola ia Iesu. Amen. Ina ua faiaina ia, ia ua faiaina Atamu, ona tatou galulue ma ina ia faapena ona faatino le mea foi ia faatonuga na ave foi ia Atamu ma Eva. E te galue ma le afu o ou mata, ia a o le tinā foi ia e faatinā. Ioe. Ia e le te fanau ma le faatinā, e le faapea la talanoa na o le faatinā i le taimi e fanau mai ai le tagata soifua e le tulou. Ae o tinā, mafatiaga, ma noanoaga. O le a le tatou feagai ai. Amen. E faafetai ai ina ua afio mai Iesu Keriso ona papatiso. Ave loa i le agaga i o i le vao. Amen. E i ai le mafuaaga na ala ai ona ave i le vao. Ona o le vao lea na mataulia ina ua tofotofoina, faaosoosoina ia Atamu. Ia o le fanua i Getsemane. Amen. Ae ina ua pau le tagata, fai mai le Atua, ia ua faaletonu le ta vao leaga o lea ua malaia le eleele. Amen. A lai foi ma feosofi, mati mai laau, lau o le mati fai se latiti. Amen. Ae le o le finagalo lea o le Atua. Na ave ai le Atua e faatu o i totonu o le vao. Amen. O le vao o lo o talanoa i le lalolagi. Lalolagi o tuinanauga, lalolagi o tuinanauga o mata, tuinanauga o tino, faalialia o lenei olaga lea na ave ai i ai Iesu, leaga o vaega ia e tolu na faiaina ai le uluai Atamu. Ae ave a foi Iesu faaosooso ai vaega ia e tolu. Ae o lo o talanoa i le tagata atoa. O tatou loto, o tatou tino, tino, o tatou loto, aemaise foi o tatou tu faaleagaga. Ae malo mai ai Iesu Keriso, faapena foi le tatou malo. E pei ona i ai lenei taeao, tatou maua foi lenei taeao fou mai le Alii. Amen. Faaopoopo lo outou soifua ma le o le viiga e faafoi i le Atua. Amen. Faatalofa atu foi toe ina ia tatou sponsors, ia o lo tatou nutimea faatasi, ina ia faaauauina le mission, ia po o le faamisiona, e pei ona tatou valaauina ai i tatou luga galugalu o peau o le ea. I lana polokalame ia o le malu taeao faaleagaga aso talitonu foi o lau ia le malu taeao faaletino. Ia foi se faasoa ma se tufa mai a le Atua, ia ua maua ai sina faasipalao tulou. Amen. Ia o sina iputi, ia o sina foi, ia o sina alesi faa o aso ana. Aleluia. Ia lava le faasoa ua foai mai e le Atua i le taimi lea tasi, lea aso ma lea aso ma lea taimi ma lea taimi. O le tatou agaga faafetai lava. Amen. Ia, faafetai Iesu, foai mai meaai. Ae aua tatou te faaitiu faapea o su ai mai lava le alisi faaopoopo ia. Talia i le agaga faafetai. E i ai foi nai foi tagata o lo o tausaili se meaai. Aleluia. A o le tatou tusi faitau na ua i luga o le tatou screen. O le Kenese e 20, e 28. O le Kenese e 28, e le o le Kenese e 29, faamalulu atu. Ia, a o le fuaiupu la e 13, 14, 15. Ia lea la ou tago e faitau aso a. E lelei lau faitau e. E mamalu a fau foi lou. Aleluia. E lou leo talavou ae. O le Kenese na e 28, ia, 13, 14, 15. Auta foi ua tu ai Ieova i ona luga, fetalai mai, ma ua Ieova le Atua o Aperamo lou tamā, le Atua o Isaako, o le fanua e te taoto ai, ou te avatu ai ia te oe ma au fanau. Avea foi au fanau e pei o le efuefu o le eleele, e faasalalauina solo foi oe i sisifo ma sae, ma le itu i matu atoa ma le itu i toga. O oe foi ma au fanau e manuia ai aiga uma o le lalolagi. Auta foi ou te iā te oe, ou te tausi foi iā te oe i mea uma e te alu i ai, ou te toe faafoisia mai oe i le nuu nei, auā ou te lē tuua oe, seia ou faia le mea ua ou fai atu ai iā te oe. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau iā te ia lona viiga e faavavau. O le tatou faasoa i lenei taeao e auala i le malu taeao faaleagaga, ia o anavatau silisili, pule silisili ese. Asoa. Malie. Amen. I le tatou faitau atu i le tatou tusi faitau, o lea ua fofola mai i le anavatau a Ieova. E ave ia te ai, le faailo i le tama lea o Iakopo. Amen. O le tamaitiiti, fa mai nisi o le tamaitiiti a faitogafiti. O le uiga o le upu Iakopo i le feagaiga fou, feagaiga tuai. Ia, o le uiga o lona igoa o le mulimuli ane. Amen. Ia, po o le suitulaga. Following after, ia, or the supplanter. Mataulia foi ina ua ulufale mai le tama o Esau i le lalolagi. Ae vaavaai atu ai ina ua mavae Esau, o la e momo, e uu mai ai e le tama le vae o Mulivae o ai foi ia o Esau. Lea la i ai lona le uiga o lona igoa o le mulimuli ane. Soo mai Esau ua soo mai ia tusa e leai se va. Amen. O le plan ma fuafuaga a le Atua i le tama lea. Supplanter po o le sui tulaga. Ia, i ata lea faa Samoa. Amen. I le mea na liliu mai ai le Tusi Paia so. Hallelujah. Ia, pei o le sui tulaga. Na kaulia foi o le tama lea na sui lona igoa ia Iakopo e avea ma Isaraelu. Foi le sui tulaga le tulaga o le ulumatua mai ia Esau. Ae tofia ai le tama lea. O le tama foi lea, na sui tulaga pe na faataunuuina ai polokalame ma fuafuaga a le Atua i le feagaiga faa-Aperamo. Amen. E pei la na tatou vaavaai atu ai i le tatou tusi faitau i lenei taeao, lea ua fofola mai le anavatau a le Atua ia Iakopo. Ia, ua tatou malamalama i le upu anavatau a. Ia, pei sa tatou vevesi ai foi ina ua tatou faalogologo atu i le anavatau a le faigamalo lea ua tulai mai nei. Anavatau a le isi faigamalo, ia po o le isi pati, anavatau foi a le isi pati. E pei o folafolaga ma fuafuaga mo le agai i luma pe a tulai mai lea lea pati po o lea pati, ia na te faafoefoeina le tatou atunuu. E faapena foi anavatau a le National ina ua tapena le faiga palota i le tausaga lea na tea nei aso. O le anavatau na tatou matamata i ai e le alii lea ua tulai mai, e na te faapauina le tau o le soifuaga, le taugata o le soifuaga lea i ai Niu Sila. Amen. Ae oo mai i le taimi lenei, leai lava ma se mea o suia. So i ai la anavatau e folafola e lea pati ma lea faigamalo, o isi e faataunuu, a o isi foi e le faataunuuina. Sa matamata ai le faigamalo a le National lea ua i ai i totonu o Niu Sila. Amen. E oo foi i le taimi i le tau o fale, e le alu i lalo ae faasolosolo i luga. A na latou promise lea ma le latou anavatau lea sa fola mai le taimi ae le a o sauni le faiga palota. La latou taumafai lava i se mafai e paua i lalo le tau o le soifuaga. E ilo sau matamata Soala. E faafetai foi la i le faiga palota lea na uma atu nei a le tatou foi itumalo, lea ua tulai mai ai le susuga ia Pena Leipen. Ia e fai ma meia a Lower Hutt, viia le Alii. O lana lava tau la lea sa folafola i le taimi, na te tulai mai loa, taumafai e faapau i lalo le rate. O fale foi lea e nofo totogi ai ia po o fale motu. Leaga sa tau fetuli mai luga ia rate so o se nofoaga. Aemaise ai nei Lower Hutt. Amen. Ia e viia le Alii, leaga tulai mai lava paulo i lalo le rate o fanua ma nofoaga o lo o tatou i ai. Faafetai ai le Alii. Tatou matamata atu foi lea i le faigamalo o si o tatou atunuu o Samoa. Manaia le anavatau a so sii i luga le miliona nai le 2 miliona mo manuia lautele. Toe sii i luga ia le tupe maua nei o tatou matua matutua. Mai le 200 agai le 300. Alu atu ai ma nai a tatou fanau, ia pe o tatou matua, tatou aiga o lo o maua i mai tumau. Ka le maua so latou faamanuiaga e viia le Alii. E foi vaitau o tatou i ai. O anavatau ia a le faigamalo. Manaia ia i lau foi vaavaai. Aemaise lava nai o tatou aiga ia maua i mai tumau. Ia lea la ua maua le latou 300 le masina. Faapena foi nai o tatou matua matutua Ua maua le latou 300 le masina, a 70 loa ua 500. Amen. Ala tatou matamata i le ina ua taunuu mai le tama lea so au. O le tama lea na tuli ese o te e le tulia ese na polokalame e lona tama. Sau. Ua fai se lua e eseeseai ma lou uso matua o Esau. A o lau anavatau ia te oe, aua ne i e faaipoipo se fine o se tamaitai Kanana. Leaga e ifo i tupua. E i ai o latou tupua tauave. E i ai foi o latou tupua e fai mo latou atua. E le manao la i ai Isaako. A lona tama, e sau e alu i le aiga o lona tina. Amen. Mataulia o lea nonofo le aiga i Petsepa. Petsepa. E tuli i luga i Harana, ia o lo o i ai ia le aiga o lona tina e saili mai ai se tala masani aso ia tala masani. Amen. Ai ina ua taunuu mai i le laueleele lea o Lusa, fai ai lea ina ua gagaifo le la ua pogisa. Ua toe iloa lea o le tama. E te ou vaai ai lea o le tama i lana miti. O miti lelei la nei so a. Ia, ia, manaia tele. E foi isi ituaiga miti e miti, ona ua tatou ai tetele. A so a. Sa tala. Ia, ai e. Hallelujah. Ai e foi miti e, o miti foi so o ngā lafo e lei, a. Pei a foi o le toatele nei e. Ma fai le latou folafolaga ma latou miti ma latou gavatau fai mai ea. Ia fio mai ia e tupu le siitiaga i le masina le tausaga lenei. Te tema ea isi. A la e oo mai le taimi lenei. E leaga e le faia se manatu i le finagalo o le Alii aso. Mali. Ia pei sau faaopoopo i le faasoa, Ia le po o le ta anavatau silisili a le pule sili ese toa. Ia le Oi. Manaia o lale, masalo lea ia featu foi ta tatou moni lava ia o tatou lea na faatoa foi tatou lagona. O tatou ae o fou. So, o le ola aiga o manatu lava le taofi ia o talitonu na ua mausali le faatuatua o le tagata i aso faapenei. Foi ui lava ina faalaumeatoli le savili agai i oti se i tulou Samoa i lau faafofogaaga, e le mafai lava ona muta ma mapu le valaau a le Atua i lea aso ma le aso. Ia leaga e tatau ona tatou o ese mai le lalolagi lenei, moni lenei. Faamagaloga atu le agaga o le Atua, faamaite atu i aiga foi o Apele Malaga mai le oti e matou foi faamagaloga atu le agaga o le Atua foi mai o le tatou iuga lena. Ae manatu i le pei ona ta i ai ta polokalame o le anavatau silisili. Ua pei lava ona e saunoa Lale, manaia le anavatau ae faataunuuina lelei. A ua uma ona faataoto ma faataatia lea ua e faamalamalamaina le uiga o le anavatau ma ni mea ua uma ona e agai i faigamalo ia ma ni pulega silisili a lelei. Ona tatou e i faataunuu, a o nisi foi anavatau a le lalolagi e le mafai ona faataunuuina e moi lava na ona folafola. O lea mea ma lea mea ina ia mafai ona na support mai tagata ma tulai faigamalo ona o se upu ma se mea avatu i luga foi lele i tagata ina ia mafai ona omai tagata e support ma lagolago le faiga pati. Ia, ia. A oo mai la le tu, na le faataunuuina lea o le upu le anavatau. A o le mea lea e lelei ai lo tatou matai lea tatou te auauna i ai. Amen. E le mafai ua uma ona faataoto ma faataatia lana alafua i totonu ma o lana pulega silisili lea. O lana anavatau uma faataoto mai i tagata soifua, tagata i le lalolagi. E foi ona tatou vaai atu i le fanau lea, le agai mai o Aperehama i lana fanau. Faataatiaga uma ia le Atua ma anavatau ua uma ona folafola mai ia Aperehama. E le mafai, e le mafai e se isi ona suia pe liliu. Iu i tagata le lalolagi e taumafai e sui mea e le malosiaga o Isaraelu, ma mea o lo o i ai le nuu o le Atua, e le mafai anavatau a le Atua. O le anavatau a le Atua, ua faataoto ma faataatia lelei ana fuafuaga, ana anavatau e agai ai Isaraelu. O ai ala se isi nuu, o ai se isi Malo, o ai se isi atunuu, tatou te sosofaina ma aveese le mea lea, e le mafai. A tatou manatu la i ai, i mea o le agai mai o tatou faigamalo faalelalolagi, faafetai foi i le Atua i lo tatou atunuu. Fai ona tatou vaavaai atu i le tulaga manaia o se atunuu e taitaiina e le agaga o le Atua. O le manaia lena, o galue o faatasi ma le Atua, malaga faatasi ma le Atua, fuafua faatasi ma le Atua, ona faataunuuina o le lou pule anavatau. Ina ia promise tagata leaga la e faalogologo tagata. Ae foi e lagolago tagata ma support tagata o le a mapu i ai vaega e pei ona i ai soifuaga. E tatou e faafetai i le Atua e pei ona faataunuuina ma latou agai pea i luma o fuafuaga na latou faagaganaina ma latou avatu i luga o faasalalauga. Ia lea tatou e atu i le faasolosolo malie pea, faasolosolo malie pea o faamanuiaga i totonu o le tatou atunuu. Sorry Samoa, afai e le au foi ai le tulaga e pei ona i ai ia e tulaga o le tatou faigamalo i vaega. O la e faasolosolo le latou polokalama. E le faapea o le a tulai mai loa, ia ona faapea lea ona taumafai lea e fai uma mea uma. Ae tatou onosaia, faafetai i le Atua ua mafai ona faataunuuina anavatau na folafola. Ia o le finagalo lena o le Atua, ina ia faataunuuina lona finagalo i totonu o lana afioga, faataunuu foi faigamalo o le lalolagi. E sau soso atu le aulale. Ia faafetai le Atua i le faafetai i le faasoa. Luga i pea viiga o le Alii. Amen. La tāua le tā tusi faitau. Amen. O le fesili lea e faatuina i lenei taeao, o a la anavatau silisili ma le matagofie e le Atua, o lea ua ia folafola ma faailo ia Iakopo. E tolu lava ni vaega taua o lea e tau molimoli mai i, ae tatou te matamata ai foi i le tulaga o le faataunuuina o mo mea o folafolaga na ave ia Aperamo, le faataunuuina le tama lea. O muamua, te maua le fuaiupu 13. Fai mai faauta foi ua tu ai Ieova i ona luma o fetalai mai, o au o Ieova le Atua o Aperamo lou tama, ma le Atua o Isaako, o le fanua i te taoto ai, ou te avatu ai ia te oe ma lau fanau. O le a talanoa i le anavatau i mea tau fanua. O le fanua lea te taoto ai, o le fanua lea e foaina atu ia te oe ma lau fanau. Amen. O le a le fanua lea e taoto ai? E taunuu le tama o lea tau, i le afiafi lea. O le a igoa le fanua lea e taua o Lusa. O Lusa la lea i ai le fanua, ae mataulia foi. O le fanua lea na, o le lona lua o le malaga mai a Aperamo. O i le fanua lea po o le laueleele lea na faatu ai e Aperamo le fata faitaulaga lona lua ma faatu ai lana lona faleie, ma eli ai le fale le afo ia le vaieli. A lea la ua toe tata'i i ai e le Atua ia le tama lea. Amen. So le anavatau muamua la le Atua lea ua faailo ia Iakopo, o se anavatau silisili ma matagofie. O le muamua o le fanua. Amen. O le fanua lea, ia e tatou vaavaai la le taimi lenei le vevesi o le o le au Arapi, ia ma Palestina, e latou te tusitusi lima uma ma matamata i le fanua lea. O le fanua lea lea na promise ai le Atua ma folafola ai ma ave ai lana anavatau i le tama lea. O le fanua lea te taoto ai, o le fanua mo oe ma lau fanau. Tatou matamata foi la i si o tatou atunuu. Leaga o fanua o tatou tofi mai ia Ieova lo tatou Atua. Amen. E vevesi lava foi Samoa ma tele faamasinoga i o i le faamasinoga o fanua ma suafa, ona o mea nei o fanua. Amen. E i ai foi le isi tagata e na te silafia ma na iloa e le au a lana pule a ma lana ma, a, i fanua. A ua taumafai a, e fosi o lana pule a i le o sona fanua. A le tio foi fa mai le tulafono a le Atua a ave ia i le nuu. Aua tou te sopo tuaoi. Amen. O loa talanoa la i, o le talanoa i le laueleele po o le fanua. E lava la na i ai ia Isaraelu, e ui lava foi na i o i totonu o Aikupito i le 400 tausaga na, 430 tausaga. E na toe aveese ai le Atua i o leaga e tatau ona faataunuuina ia ulufale i le fanua la le. Ui ai fanua lea o Lusa agai ia Peteli, taua o le fale o Ieova. O laueleele lea e i totonu o Ierusalema i le taimi lenei. Ae matamata i le faafanua o Peteli e totonu o le laueleele o Peniamina, a le latalata i Ierusalema. So o le fanua la lea, o le promise ai ma le agavatau a le Atua na ia Aperama, o ia Aperama o lea ua faataunuu ia Isaka. A lea ua faataunuuina. Leaga o le a? Leaga o le pulepule, o le pule silisili lea. E ia foi tatou taua a i nisi o gavatau o faigamalo e le faataunuuina. A o lou Atua le ana polokalame ma fuafuaga ma lana anavatau ma ave ia Isaka, ia Iakopo, faapena foi. O le a se folafolaga, o le a se promise le Atua ma valaauina ai oe ma e miti ai ma faaali mai e le Atua ia te, e talitonu i ai ma e faatuatua, e faataunuuina ai le Atua ia te tatou. Amen. Ia pei sau faasoa i le fuaiupu le 3, tapulo le fuaiupu 14 ma 15. Ia, a uiina ai lo le tapau. Manatu o le lau talanoa faamatau. Tatou manatu o le talanoa i tulaga faafofoga. Tatou manatu i tulaga e pei ona i ai tatou ola ma le fanau o le tamaitiiti ma le Talia foi la e le Atua ma tapena e le Atua le fanua lea ma tatou tilotilo i le fanua lea, tatou taua. O le taimi e aveeseina mai tatou, a lea taoto le tama lea taoto le fanua. Tonu Lusa. A i le taimi tatou te o ese mai ai, mai mai ia ta le Atua mai faasinomaga. Mea, lea, matau le foi agai mai le tama lea, lea ua mavae lona Ia. Abraham, agai mai ia Isaako lona tama. Agai mai le tama lea faatoatoaina ai le mea lea, faatoatoaina ai tulaga. Pei la lea ua talanoa atu la le vaega. O lea ua agai mai le tama, o lea ua taoto le fanua lea. Ua ese mai le tama i fafo ua faaigoa ua sui le igoa o le fanua. O Peteli lenei, e ai le Atua. A tatou vaai la i tulaga e pei ona i ai le tulaga. E le mafai e se malosi na fili. E le mafai e se malosi o se tagata i le lalolagi e pei ona lau tala mai. Ona toe aveeseina mai le tulaga e pei ona i ai. Ua taoto le faasinomaga lea. O le fanua lea, uma ona faaoto faataatia ma tosi laki pei o le upu ma faamauina e le Atua ma promise e le Atua, o le fanua na e taoto ai, o le fanua na na fai ma ou eleele, ma ou fanua, ma ou nuu. Lea la tatou te vaai atu i le tulaga e pei ona i ai anavatau ia le Atua, e le mafai ona toe aveese ai le Atua o lana pei ona tatou talatalanoa ai. Manaia ia o le faaatoatoaga maiga o promise ia, anavatau a le Atua mai ia atoatoa i le tagata lea o Iakopo. E tele mea ne oo i le tama lea. A tatou vaai atu foi la i tulaga o mea uma i le faaatoatoaga o le promise a le Atua, o tatou matamata i le le maualuga o le silisili o ana anavatau faataoto faataatia mai e le gata la ia Israelu, a lea ua tatou toe vaavaai i le tulaga e pei ona i ai le tatou foi auaunaga, o le tatou agai atu i le lalolagi lenei lona faatonuina. Amen. I ele li faafetai. O le a la le vevesi la i ai le lalolagi lenei i le laufanua lea po o le laueleele lea e faataunuuina le promise a le Atua. Malaga anavatau ua ave i le tama lea lea fanau mai Iakobe. Amen. Ia lea foi ua sui ai lona igoa ia Isaraelu, i ai lona Malo. Amen. Amen. Faapena foi tatou ua e pau lava lea o le mea e toatamai ai Samoa, o ona laueleele, o ona fanua. Amen. Ona o le tatou tofi mai le Atua o foaina mai ai. Amen. Ia ae faanoanoa i nisi o taimi ia ona ua vaavaai atu. E le faafetai i Savaii. E le oo atu i Savaii na saiga. Haleluia. Ia ae pule ae. Viia le Alii. O le vaega lona lua o le anavatau, e maua i le fuaiupu e 14. Fai mai, e avea foi au fanau e pei o le efuefu o le eleele, faasalalauina solo foi oe i sisifo ma sae, ma le itu i matua, matu atoa ma le itu toga. O oe foi ma au fanau e manuia ai lalo aiga uma o le lalolagi. O lo o talanoa mai le anavatau lea i le seed o le fanau. Amen. Amen. Tatou te vaavaai fai mai e ave haʻi solo oe. Ave le itu i sisifo, ave le itu i matu, ave le itu i toga, ave le ita. E ave haʻi solo nga oo lelei a le anavatau lea ia Isaraelu. Amen. Ai na ave i le taimi na ua tā le taimi faatafea ituaiga e 10, tā le taimi faatafea le ituaiga e lua. Toe oo mai foi lea toe faafoi i lona laueleele. Toe faalogotatā foi a tā le tiā e 70 ae faataapeape loa. Leaga oo a foi ina faaumatia Hitila ia miliona, ae le mafai lava ona mate le tuugalamefa lea. E le i faapea foi na gau pe motusia le ugāpepe. Aisea? Leaga e tatau ona faataunuuina le anavatau lea. Amen. O lo o talanoa i fanau. Amen. Oo mai foi la le vaitaimi lenei, lea ua toe faatulai mai e le Atua lona nuu, tā le tausaga e 1948, ae avea ma Malo. Ia lea ua 70 tausaga o le matua o Isaraelu. Ae matamata atu foi, o le a ua ili lava le pu e agai uma lava le fanau i le laueleele. Amen. E leai se mea tatou te popole ai fua iā Isaraelu. O le a le tulaga lea e oo i ai Isaraelu? Leaga foi ua le faapea mai nisi, o le nuu paia, o le nuu o le Atua, o le fanau a le Atua, e le tatau ona fasiota tagata. O le faitau Tusi Paia aso a. A foi na fai iā Saulo, sau, tau e alu i Amaleka. Faaumatia uma mai a le tagata matua seia oo i le tamaitiiti, oo i manu, aua ne i oo i le tupu, aua ne i sao se isi. O le tuaiga foi lava lea o le agreement foi lea o le harmony, alu atu loa ia sau fai loa le la agreement o le harmony ma Akako. Faasao mai loa lea Akako, toe faasao mai ma manu, toatamai loa laia le ma le Atua. Amen. Ae matamata atu foi la, i le agreement foi lea o le harmony lea na fai nei. Ave ia lea foi ua vevesi ai. Amen. O le seed po o le fanau leaga e tatau na ala avatu le tala, ona o lea fai mai le isi tagata, e tatau ona fasiota tagata le fanau a le Atua la afai na amata mai o le feagaiga tuai o faatoa i le Atua, ona o le tulaga o le fili e puipuia ma laveaina le nuu. Ae vaai la i le fili lea na faasao e Saulo. O ai le tagata na fasiotia Saulo ina ua lamatia i le taimi o le taua? O le Amaleka. O le Amaleka lea na ia faasao. Leaga tago koe sumu i ase koe ingo sau i le pelu. Amen. A fa mai o le tagata na e faasaoina, ia o le tagata, o le fefe, o le popolega lena o Isaraelu i le taimi lenei, i le au faatupu faalavelave ia, ona ia, o la e puipui le Peresetene i ona tagata. Amen. A le tagata ona o ai, leaga e magomago i le fanau lea, si, o le fanau. Ina ia puipui ma lameaina e oo mai la te. A mai leaga o uma le agavatau lea i le tama lea, ma lana fanau. Ave i lea pito, ave i lea pito, ave i lea pito. Ae ngā, lea ua tā le taimi a le Atua, lea ua toe faafoisia i o lona laueleele, leaga e tatau ona nofo le tama i lona laueleele. So, ia pei sau faasoa, so. Manaia tele ia le e le mafai, e le o se tagata le Atua e pei ona ma a kana tau mea ua faaola e le Atua e faataoto mo tatou o lana fanau i le le mafai ona suia. Ae aveese ma suia ona ua e alu ese ama le Atua. Faataoto lelei e le Atua mai. E le upu a le atunuu, o fetogi ai faasoi i tuaoi. Togi i, togi, togi i, togi. Ia loa le, ae a tatou te vaai atu i le mau o le aao o le Atua i le nuu. Tatou vaai atu foi i le faasaosaoga lea. O le mea lea na tuu ai le avanoa i Iran. A tatou vaai atu la, e le o atoa le aumaiga. O le mea lea, e pei foi o se mea o se moe togi ae ula e u mai le afa. A tatou vaai la i tulaga mea ia, tatou matamata le i gaoioiga a le fili. Taumafai e taofi le mea se i maua pe ai i latou malosi ma le power latou te fai. O i la, ae fiu, e le mafai. E le mafai se i oo lava le taimi o mau mai fatu se aloaga e lu nei o Israel. Le mafai leaga e toe foi uma lava Israel pena sau la. E toe foi uma i le nuu. O le nuu lea ma le laueleele lea. E na taoto ai le tama lea. Uma ona promise le Atua. Ua uma ona faamanuia i ai le Atua. Mea na e te taoto ai o lou fanua lena. E toe omai uma i ai lau fanau. E tatou le Atua lava la faiga malolo i le lalolagi ma le fili. E taumafai e against Israel, aveese Israel, e le mafai, le mafai. Leaga o le pule le tupu silisili. O anavatau o le tupu silisili. Uma ona faataoto ma faataatia i le lalolagi tuso e. Afai e te alofa ia Palestina, afai e te alofa ia e te alofa o lou tamaiti, ae te iloa le Atua, e le manao le Atua e tuufaatasi ia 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 mea o le mea paia ma le mea le paia. E le manao le Atua. E le manao e tuufaatasi. La e tuu mai ia ola faatasi pea seia oo i le taimi. Aveese ai lea ma e titalia. Aveese le saito. Ua tupu. Ae se i ai le taimi o le Atua. Faatoa atu le galue mai e le Atua. Lea e faapea. Faapea lava. Seia oo i le taimi e tāvaevaeeseina ai e le Atua. Vaega ma le pulega ua uma ona faataoto ma faataatia. Toe malie lou finagalo. O le mea na faia e le Atua ma lana pule silisili ese. O ai tatou, tatou te fesiliga i le Atua. E fesili atu lea le ipu o mea i le na faia le ipu o mea. E le mafai. Afai e te alofa ia Palestino, e te alofa ia Palestino, pili o Israel. I latou na tetee ia Israel. Au pale ia Israel se i tulou. Ma latou faasinosino lima ia Israel. Nuu ia, o le fili o Israel. E faapea le tatou fili i le lalolagi, o le fili o le tiapolo. O le fili o le tagata, o le tiapolo. E gaioi i le tagata, faamoemoe mai le tagata. E pei o le sau atu le ulani. E le le. Ma le fanau lea faaiu mai ai le fuaiupu e 13 fai mai e manuia aiga uma o le lalolagi. Amen. Lea ua manuia atu ai ma tagata o nuu ese ona o le o lo talanoa i le Mesia o Iesu Keriso. E manuia ai le lalolagi uma, pe manuia ai aiga uma o le lalolagi i lana tama fanau. Lo tatou manuia ai manuia o Keriso. Amen. I lo tatou talia Iesu Keriso. e faimalii ma faaola. Ia o le alo lea o le Atua ua mafai ai foi ona tatou saofaga i le ola e faavavau, ona o lona finagalo ia tatou maua manuia, e ia ona faamanuia le tama lea ma lana fanau. Amen. Lea la fai mai e manuia ai aiga uma o le lalolagi. Faafetai, ia ua leaga o le tamaitiiti Isaraelu. Amen. O Iesu Keriso na fanau mai i totonu o Petelehema i Isaraelu. Lea la e faataunuuina ai faamanuiaga ia. O le agavatau lea ia manuia oe, manuia i tatou uma. Agavatau aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola faamamau. Amen. Tatou mai lea le agavatau mulimuli i le fuaiupu lea 15. Fai mai, pauta foi muamua ou te iā te oe. Amen. Manaia folaga mai o le vaega lea. Lima lelei ia vaega tetele ia muamua taako o Iakopo ou te iā te oe. Faafetai le faapena foi oe faafogafoga mai lenei o i lenei taeao. Ou te iloa le taimi tatou te talia ai Iesu Keriso e faimalii e faaola. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia ona taua lea pe avea oe ma fafine ma atalii o le Atua. O oe la lea e faitauina i i, o lea ua aumai le anavatau ia te oe, uso ma tuafafine Samoa, e mafuta mai le Atua ia te oe ma au. Ina ua taua oe ma i tatou o lana fanau, a o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa na avatu i ai o le manuia, avea ai latou ma fanau a le Atua. O le ata o Iakopo, o le ata foi lea o oe ma au. Amen. O ai? O lana fanau. O ai e fia mafuta i ai? E fia mafuta mai le Atua ia te oe. Mafuaaga lea na afio mai ai lona alo. Amen. Afio lona alo i le lagi ina ua uma ona tapena lana galuega maea sa fai, le gata na maliu luga o le satauro, tanumia ma toe tu mai. Amen. Afio i le lagi e tapena le nofoaga lea auā oe ma au. Mai ai le taimi ia ia Isaako, Iakopo, seia oo mai i le taimi lenei, leaga e afio lava le Atua i so o se mea. E pese mai ai le tusitala Eperu, e fofola lou moega i Seoli e te i ai, pe fai foi ni ou apaau e faapena ona ou lele i le vanimonimo, e te i ai ai oe Ieova. Ia lava se mea ou te i ai, e afio pe i ai ia oe Ieova, faapena uma oe ma au. A lea foi ua mafua ai ona tatou maua lenei taeao fou i lona alofa ma lona agalelei, ona aumai le ia le anavatau a le a Ieova na o le silisili ese Ako o Iakopo ou te iā te oe. Lua, ou te tausi iā te oe i mea uma e te alu i ai. I ia le Alii. Ia pei sau faasoa soa lea tau mai fai upa suni mai. Nai vaega ia Ia, nai vaega ia e lima e. O ka manaia. Manaia ia se tagata ia i le Atua a. Ioe. A promise faapea le Atua ou te ia te oe. Lona uiga, mau i totonu ia te tatou. Tatou talia Iesu, e totonu ia te tatou Iesu. So se mea la tatou te o e pei ona saunoa nei. So se mea tatou te o e, tatou te le popole ai. O ai, ona o ai la e taitaia i tatou. Taitaia tatou e Iesu. Tatou e. Ae ala lava na se mafiu ese. Ona ua ese o le tatou ala. Ae peitai, a folafola Iesu i tatou ua i ai totonu ia te tatou. Le mafai pe fai o tatou loto. Ae o ia ia aua ne i totonu. E manaia ai malaga a le tama la o Iakopo. Ona ia, o la e o ma le Atua. E i ai ma le Atua i le tama lea. E le mafai la ona pese ma fai mai, ou te ia te oe manaia. So se mea la e alu i ai Iakopo e manuia. So se mea e tama i ai Iakopo e manuia. Lea na tatou vaai i totonu i le sauga i aiga o lona tina. Lapana. Lapana. Lea na tatou vaavaai ai, mea uma fai mai le tala, manuia le tagata lea, ona o le tama lea. Aisea? Aia i totonu le Atua. Lea ai i totonu le promise lea, ou te ia te oe, tausi ia te oe i mea uma e te alu i ai. So se mea la na alu i ai ia le tama lea, fai mai na manuia. So se taimi foi la e alu atu ai le tagata o le Atua i se mea o i ai ni foi lele, tau faaletonu isi mea, e tatau ona manuia. Aisea? O la e i ai le Atua i tatou. Amen. E tau ona atagia ai ma vaai ai le ia te i tatou o le tagata o le Atua. Tau ai tatou koe se mea, e atagia ma finagalo le Atua i tatou ola. O la au se tatou le ola. Amen. O le taua ia aso. Ia, o pei o igoa foi ia na tau ai tatou, ua oo mai foi le fanau a le Atua. Faafetai o lea. Amo le tala. Ia, faafetai o lea tau tatou fanau a le Atua. Amen. O le vaega lona tolu, e le gata ou te ia te oe, ae ou te tausi foi ia te oe i mea uma e te i ai, e alu i ai. E leaga fai mai i luga, e faasalalau solo oe i lea mea ma lea ai, matou o Tonga, matou o Tonga, sau te e fai mai, o le mafuaaga ona ou te ia te oe. I la lava le tau mai le history o le nuu lea, sa taumafai lava Satani ae faaaoga ia taitai ma malo, e faaumatia ma faatafiesea le nuu lea i le lalolagi. Ae leai e le mafai. Leaga o le pro, o le anavatau lea na ave e le silisili ese i le tama lea. A, po o fea mea e lafoaina ai oe, ou te ia te oe a. Faapena uma ai tatou aso o faamanuiaga foi lea ia te oe ma. A foi lea fai mai tala a Tusi Paia e tolauaki lana au agelu e puipui ma laveai i e matatau ia te ia. Amen. O le ata lea o le mafuta mai o le Atua ia te i tatou. Haleluia. A e silasila ane ma e vaavaai ane. Amen. E ese le auala lea e te agai ai. A, ta te fetaiai ma faafitauli. A, amen. Ia ua faaletonu le agagatau i totonu o le aiga, na o le misa ma misa. Lona uiga la, e sese la le tagata lea mo ia ia, e gafatau folafolaga ia te tatou aso. O le vaega lona tolu, ua mai le anavatau, Isaako, o Iakopo, ou te toe faafoisia mai oe i le nuu nei. Toe faafoisia mai a oe i le laueleele lea ua e taoto ai. Iloa oe o e le gata o lo o talanoa faaletino, ae o lo o talanoa foi faaleagaga. Leaga o le lalolagi lenei tatou te i ai, e le fai mo oe, e le fai mo tatou. A, o le fanau a le Atua, e faatoe faafoisia ai tatou ma toe faafoi i tatou i le ola e faamau o le aiga o le Atua i le lagi. Amen. Leaga o i ina na tatou mafuta o ia mai ai tatou. Faamanuiaga a le Atua. Amen. O le finagalo la le Atua. E le gata ina ave le gavatau ia Iakopo e toe faafoi lona laueleele la ua i ai nei. A o le itu faaleagaga, tatou te e faafoisia ai tatou agai i le ola e faavavau. Leaga e le o so tatou nuu moni lenei soanali. Amen. E le o so tatou nuu moni lenei. Ae ai ai, e i ai foi nisi o talitonuga, ia o lo o faapea mai, ia o le nuu, o le lalolagi lava lenei, o le lalolagi lenei e le toe i ai se isi lalolagi. Ia ma te le teena, aso, o lau lea faitalia, o lau foi lea filifiliga, o lau foi lea talitonuga. Ia ae ma te le fia mafuta i lenei lalolagi na faigata, puapuaga, taugata le soifuaga. Ae lea matou te tapena e tusa ma le anavatau lea a le Atua, a silisili ese na ave i le tama lea, na te toe faafoisia i tatou, ma tatou faafoi atu ia i le ola e faavavau. Fai mai Iesu i ona soo, aua tou te atoatovale. Ia outou faatuatua i le Atua, ia outou faatuatua mai foi ia te au o Iesu lea, e le o maua o Iesu. A Soana? A, tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou. E ana leai, se manu ou te alu e tapena ma saunia. A uma ona tapena ma saunia, ou te toe foi mai ina ia tatou mafuta outou, feiloai outou, ona ave lea o outou lea i le Malo lea po o le aiga lea ua tapena Toe faafoisia i tatou i le Tama, leaga o le agaga o le meaalofa lea a le Atua ia i le so o se tagata soifua. O lana meaalofa lea. Amen. Ae na faapena na faaletonu i le taimi na ua pau ia Atamu. Ae toe sau lava le Atua e toe faapena ona toe faafoisia, toe faafouina, ina ia mamā ma saunia i tatou, e toe faafoi i tatou i le mea na tatou o mai ai. Lona lima, fai mai ou te le tuua, oi lona fa, fai mai ou te le tuua oe. Ia pei sau faasoasoa. Viia le Alii, manaia, malie lau saunoaga. E nisi fai mai ia o le lalolagi i le Ekalesia. Manatu ino lelei, i le faaomatia le lalolagi mai vai Ia, ia. O lo o faatali le lalolagi ma mea uma i le faaomatiaina o faaomaina. A le te fia nofo le lalolagi. A le finagalo o le Atua, e tatou ese mai le nofoaga e tatou te i ai le nofoaga ua tapena ma saunia e le Atua. O le agaga lena o le polokalama, o le finagalo o le Atua i tatou malamalama a tatou matau atu foi i tulaga e pei ona i ai le toe faafoisia o le nuu o le Atua. O lea tatou te vaai i le valoaga o lo o i aga Tusi Paia. A valo mai ai Esekielu, mai na te toe faafoisia le nuu, ese le nuu. A so se mea i ai i Isaraelu, o fea o le lalolagi e pei ona saunoa atu le Taitai, o lo o i ai le Isaraelu ma faasalalau soloina ai, ai ai e toe foi uma i Isaraelu. E toe foi uma i lalo o le tootoo o ua mea. O le pule silisili o le Atua. O ia o le tupu silisili, e toe foi uma i lalo o le tootoo o ua mea. E faamamaina ai ma tapena le Isaraelu, aogia mo le lagi ma le ola, aemaise o le afio mai o Iesu o lo o tatou faatautai atu i ai. O le finagalo lena o le Atua, e le nofo. A tatou manatu foi ula le tulaga i so se mea e tau mai ai ua maliu tagata Isaraelu. Sole, e ese lava le nuu alii. Le mea la e ese mai Isaraelu i nuu malama. E pei ua faaumatia ni tagata e fia selau. E faalogo le Isaraelu ua maliu mai se Isaraelu i totonu o lea Malo ma lea Malo. Oi, e le nofonofo le Isaraelu. Aisea? Sole o le toto. Ma o le faamanuiaga a le Atua i le nuu ma ona tagata. E toe foi uma la Isaraelu. Ai le Isaraelu, e toe foi uma i lalo o le puleaga silisili a le Atua silisili ese. E pei ona tau mai le isi, e afuisia le nuu, auā ou te le tuua oe. Aleluia. Manaia lea vaega. Ou te le tuua oe. Faafetai i le Atua. Ua tatou faalogologo, faalogo, ma faalogo foi. Tala oi le fetalai, fetalai le Atua. Ou te le tuua oe Iakopo. Afai na fetalai a Iakopo, afai na fetalai i lana fanau lea ia Isaraelu, faapena foi na fetalai mai pea i o tatou agaga o tagata o nuu ese, ua mafai ona tatou pipii atu i le vine moni o Iesu, o talia faatasi ai tatou. Oi, o le ala mea tatou te popole ai, faafetai, e le o tuua i tatou, o lo o alofa mai pea le Atua ia te i tatou. Ia, o lau fesoasoani atu lea. Ia le Alii, faafetai mo le faasoa. Amen. Le manaia o anavatau a faatupu fiafia, faatupu olioli. Le tioa fa mai Tavita e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata le oti, ou te le fefe i se mea leaga aua o oe ta te faatasi. O lau laau ma lou tootoo e faamafanafana ia te au. O le vaega mulimuli lea e fai mai, seia ou faia le mea ua ou fai atu ai ia te oe Iakopo. Amen. O le ata o le Atua folafola. Amen. E le talapelo le Atua e pei o le tagata. A o le Atua faataunuuina ana folafolaga o lana anavatau ia te oe ma. O le a se taua, o le a foi la se galuega ta te tali atu ai ma faafetaia ai le anavatau lea ua fofola mai. Leaga e i ai isi anavatau e tetee i ai isi. A i ai foi isi anavatau e talia fiafia e le tagata. Ua talia fiafia ai toeaiina ma loomatutua le siitaga lea ua i ai. Aso. Io ia te talia mea faamama. O ai, leaga ogo lima na 300 le masina, 75 500. 60 foi la ua. Ioe, ia le tagata a. Ia koe 2 miliona lea ua tufu. Oi, so ma talia sapaia ma fiafia a. Tulai loa lea o le tama ua malama le taeao, fai mai oi ta fefe. Taoto i fanua ae ou te le iloa o le fale o Ieova. Le manaia ia o lou iloa ma e malamalama ia gavatau a le Atua e tuu atu ia te oe. A e pogisa loa i taumafaiga a le tiapolo, ia gagugune loa lea o le mea. Ae a e malamalama lelei i agavatau lea ua faataatia mai e le faigamalo mo oe mo au, o le a le mea o le a talia faafetai ai i le Atua, a i lana faasoa ma lona agalelei mai. Lea la te fai mai, a, fai mai ua ta fefe, ua te, a, aleluia. Taoto le nofoaga, a, taoto le laueleele ae na te le iloa pe malamalama o le fanua, o le fanua o faamanuiaga. Samoa o le laueleele o faamanuiaga. Amen. A, o le tatou talia o le gavatau lea ua aumai, o le sao o le nofoaga a tatou te taoto ai. Amen. Aua te popole fua i le isi, a, a ia sao le nofoaga e te taoto ai, ma e moe ai, ma e malolo ai, ma e nofo ai. Amen. A lea fai mai alaga a, e tele faamanuiaga i te tulaga. Amen. Aia, i te kaua e talia ma e tulai i luma, e talia ma le agaga o le faafetai. E le i nofo ai i le tama na tulai. Toe alu ai o i le promise le i te le ngā sau e alu i ai. A lea fai mai lana tautinoga. Aleluia. O fea le nofoaga lea e te nofonofo ai? O sao le nofoaga lea e te matamata ai ma e maitau le agavatau lea a le pule silisili ese lea ua aumai ia te oe. Amen. O le lalolagi tuai, afai o le lalolagi tuai, molu mai se i tulou le lalolagi fou. O le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona tatou maua lea o gavatau ma folafola mai e le pule silisili ese mo oe mo au. Amen. Lua, aleluia. O le maa lea, tele ia o maa laueleele. A o le sao ia o le maa. E sese loa lau filifiliga, a, e sese loa lau filifiliga i le maa e te faalagolago i ai, e taunuu loa ia te oe le agavatau. Lea ua folafola mai e le pule silisili ese. A, lagolago iā Iesu Keriso o le maa na tuulafoaiina e te fuaifale, ae na avea ma maa tulimanu aupito a Leaga o le fai mai o le maa e mai Siona, a, uma ona faaaogaina, faapaiaina, mai e tautevateva ai le Iuteia. A, ae talia e le ese, leaga e lalago i ai ou ou lagona, ou manatunatuga, a, ina ia tatou maua le agavatau lea, ia faataunuuina ia i tatou le agavatau lea ua aumai e le Atua, po o le pulepule, a pule silisili, ia tatou te saofaga atu i ona e Lona tolu, tumau lou tu, lou olaga ofo ina, a lea na ofo, fai mai le Atua a e faia e tusa ma lau folafolaga ia te au. O le a? Ona tuuina atu lea o lou ola mo oe. A faia foi le mea tau o le sefuluai. Sefuluai o le, o le taulaga ofo, o le taulaga e faapena ona e faia i luma o le Atua. Amen. I le a? I le loto ua tumu i le malie ma le atoa. Fai mai lea o Paulo, o oe o le taulaga, o le taulaga e a? O le taulaga e malie, o le taulaga e malie, o le taulaga e atoatoa. O ia o lona finagalo. E faataunuuina la le anavatau a le pule, a le pule silisili ese, ia te oe ma sao le nofoaga, sao le tagata e te faalagolago i ai. Aua ne i o tatou faalagolago i le tagata, a ia tatou faalagolago i le Atua, o ia na te faatautaiga lau, lau folauga o le tatou sa. Vaai lou olaga ofo i le Alii. Amen. Leaga fai mai ia Petelu, o oe ma au, o le maa faaleagaga, o le fale faaleagaga o le Atua. A fai mai Paulo, o oe o le taulaga e ola, o oe o le taulaga e paia, o i tatou o le taulaga ua atoatoa ma ua malie i luma o Ieova. Samoa, o le tatou auaunaga lena i lenei taeao. Amen. Ia, o le a foi se gagana ua le tautamalii. Amen. Ia e matua atu i ina. Taimi, amen. Aso alu ia. Ae momoli atu lava le agaga. Amen. Afai o ua folafola mai agavatau a le pule silisili ese ia te oe, fai se tatou galuega fai. O le ata o le a? O le ata o le tatou taliaina o le agavatau lea ua. Ae ua tatou te tomumu faitio. Amen. Manaia faamanuiaga lea ua folafola. O lona finagalo, aua ne i fano oe ma lou aiga. Aua ne i fano i maua mo ma aiga. O lona finagalo, ia tatou sau atu i le ola e faavavau, o le agavatau sili lea a le pule silisili. E le faia mo i tatou i le olaga lenei lenei lalolagi, a o lona finagalo aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia tatou ola e faavavau. Ia, faamanuia atu lava le Atua ia te i latou ua mafuta mai lenei taeao. Faafetai i lau komeni, faafetai i lou faasoa mai, faafetai foi i le tufaina o le tatou polokalame. Pei ona taua, ia i ai lava se leo ua le tautamalii, se gagana ua le tautamalii. Ia, o le manaoga lava aua ne i fano i tatou, ia tatou maua e ola e faavavau. Faafetai tele lava Agaga Paia i lau o le toe fafagu, o le toe faamanatu, toe afua ai so matou taeao fou, toe faapena ona tapenapena ai lo matou upega faaleagaga o oe ma lou Malo Keriso o le a talata mai. Faamanuia i so matou atunuu, o uso ma tuafafine, o auauna, faletua, e o lo o mafuta mai luga o lenei auaunaga, ia i ai ou manuia i le tino, silisili ou manuia faaleagaga, faapea ma lau faamalologa. Faafetai le Atua, lau auauna ia Michael Retta ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, o au auauna o lo o matou nutimea faatasi i luga o lenei auaunaga. Matou tatalo i lau faamalologa ma au faamanuiaga, ia ō lava ma le mana lau upu e pei ona luluina. Malosia agaga, faaolaina se agaga mo oe ma lou Malo Keriso ua latalata mai. Faamagalo so matou faaletonu, ia maualuga sou viiga ona o Iesu. Amene. Amene. Ia, i le Atua lenei taeao. Atu lava le agaga faafetai, ki mai lau laau i le ai ma inu, mamao le ala, ia ma nisi o auauna ia o lo o agaga, o lo o faasolosolo mai i lenei aoauli. Ia, se i oo atu foi le manai, o le malu o le, o le manai o le manava o galuega, le uso ia Vaiuga Mafiti, ia, ona faaiu lea o le tatou polokalame, e ki mai ai lau laau, se i tatou o toe asi i le faamasinoga, ia, o faapei mai o Sea ma ko Mary, ia, e faapena ona tatou vaavaai atu i ai, ia, i le laoai a le tupu lenei afiafi, ia, mai ia te i maua nei, mai le Lamua, Wellington, o le headquarters, ia, ia Aotearoa, ia na mate faapea atu. Faamanuia le Atua, God bless. Ia le Alii. Soifua.